Hola a todos y todas, bienvenidos a mi canal. Hoy os voy a presentar algo que no está relacionado con cabellos, peinados ni trenzas, sino que hoy os quiero presentar un remedio casero muy sencillo de hacer y a la vez es eficaz contra el alivio de la fiebre, tos seca y nerviosa, nos ayuda a limpiar el aparato respiratorio y el cuerpo en general, ¿vale? No me voy a enredar más y os dejo con los ingredientes. Tenemos un vaso de agua caliente grande, un limón, jengibre troceado, lo pelamos, 3 trozos de ajo, perejil y apio. Y en este paso se me olvidó remarcar, junto a los ingredientes, que se puede también añadir una cucharada grande de miel que nos ayuda a suavizar la garganta y tiene un poder enorme antiséptico. Y empezamos. Aquí tenemos el limón, le quitamos los laterales, sin pelarlo, sin nada, para aprovechar el máximo. Lo troceamos en trozos considerables para que sea más fácil triturarlas. Lo mismo con el apio, perejil. A continuación, añadimos ajo y el trozo de jengibre. Vertimos el vaso de agua caliente. Vamos mezclando todo. Colamos el líquido, es el que realmente necesitamos. Y listo. Se administra por las mañanas 10 minutos antes del desayuno. Otra cosa que quiero compartir con ustedes es que debemos tener todos en nuestra casa una botella de agua, preferiblemente que sea de vidrio. Le añadimos trozos de limón, 3 a 4 clavos y un trozo pequeño de jengibre. Este agua es espectacular, nos ayuda a eliminar las toxinas del cuerpo, nos limpia el hígado y además nos mejora nuestro sistema respiratorio. Aquí acaba nuestro vídeo hoy. Y espero que lo probéis todos porque realmente es probado por familiares y amigos y es muy eficaz y sencillo de hacer, como ya habéis visto. Espero que esto os ayude y recordad siempre, hay que tener una dieta sana y equilibrada para un sistema inmune fuerte. Y nada, y hasta aquí lo dejamos. Un beso enorme y un saludo a todos.